Хаяр хӑр йӑтса. Мулкач курать те кӑтӑрать. Эй, тытӑр, тытӑр ҫав Ӑна ответ тыттармалла, ҫакланчӗ вӑл алла. Тесе шӑв-шав ҫӗклет. Тиле свидетеле чӗнет. Мӗн ҫухӑран? Тет тилӗ мулкача. Эс мар-и ҫав кашни каҫа колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кашлаканни? Кам хывнӑччӗ унта сукмак е пӗлмӗш терӗн ухмах? Сана паллах ӑна суттӑмалла. Мулкач ӳкет сехӗрленсе, сив тытнӑ евӗр чӗтресе. Мӗскер эс, тусӑм, ман валли сахалӑн хӑва хули, йӑвӑс хуппине тиркепе сада питех чупман-ҫке эпӗ. Тархасшӑн, тусӑм, ан пӗтер, виҫле юта эс ан пӗлтер. Юрать. Тет тилӗ йӑл кулса, мулкач парӑннине туйса. Эс тусӑм-им, ӑслӑ пул, хӑть мӗн курсан та алӑ сул. Ма кансӗрлесшӗн кӑшкӑра? Ан тив ӑна! Хӑть кунсерен вӑл сурӑх ертӗр кӗтерен. Анчах ан тивтӗр хамӑра, тунмастӑп, эп те хӑш чухне ҫӳрекелемччӗх фермине тытсан сӗвӗҫ-те хай-тире. Ага! Лектертӗм халь халех упа патне кайса паратӑп каласа, текех чупса пулмасть. Тет хӑй мулкач, анчах шапав ҫав вӑхӑтра хурах каять чаккашкара, кӑрт-карт хыҫса илет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗмсем пуҫне, лӗх-лӗх пулса юлать тилли, мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫлер ҫапла: пур кашкӑр, тилӗ таврашне, каларӑс тӑрӑ шыв ҫине, ан тар, хӑравҫӑ, мулкачла.